Untuk menjawab soal nomor 7A dengan judul struktur dan fungsi sel, di mana diketahui ialah tabel pada soal, di mana yang ditanyakan ialah organel dan fungsi yang benar pada tabel. Sehingga untuk menjawab soal harus mengetahui fungsi dari beberapa organel pada sel. Yang pertama ialah mitokondria, di mana berfungsi sebagai tempat berlangsungnya respirasi sel. Kemudian ialah badan Golgi, berfungsi sebagai sekresi zat. Vakuola, di mana merupakan organel yang berfungsi sebagai pencernaan intrasel. Kemudian ribosom, di mana berfungsi sebagai tempat atau menjadi sintesis protein. Yang terakhir ialah sentrosom, memiliki fungsi ialah pembelahan sel. Sehingga dari penjelasan ini didapat ialah tabel yang benar pada pilihan D, di mana ribosom memiliki fungsi ialah sintesis protein. Sekian dan terima kasih.